សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំនិយាយអំពីការ design solar system មួយដែល synchronize ជាមួយនឹងភ្លើង AC ដែលជាភ្លើងរដ្ឋរបស់យើងដើម្បីប្រើប្រាស់ផ្គត់ផ្គង់ជាមួយនឹងផ្ទះរបស់យើងដែលប្រើ UPS inverter យើងដឹងហើយ UPS inverter ដែលខ្ញុំនិយាយអំពីវីដេអូមុនគឺតួនាទីរបស់វាគឺនៅពេលដែលការពារភ្លើង AC របស់ភ្លើងរដ្ឋវាណាច់វានឹងswitch auto ទៅភ្ជាប់ជាមួយនឹងភ្លើងអាគុយដើម្បីផ្គត់ផ្គង់ឲ្យនៅក្នុងផ្ទះរបស់យើងការពារភ្លើងដាច់អញ្ចឹងប្រសិនបើភ្លើងដាច់ភ្លាមវា switch មកអាគុយភ្លាមធ្វើឲ្យឧបករណ៍របស់យើងនៅក្នុងផ្ទះគឺវាអត់រលត់ទាន់ទេដោយសារវា switch លឿនអញ្ចឹង UPS ហ្នឹងទួនាទីវា switch អាហ្នឹងហើយវា convert ពីប្រភព DC របស់អាគុយនេះអាគុយហ្នឹងប្រភព DC តែអញ្ចឹងវា convert ទៅជាប្រភព AC ដើម្បីឲ្យត្រូវជាមួយនឹងភ្លើងការប្រើប្រាស់របស់យើងភ្លើង 220V AC ហ្នឹងអាគុយយើងគឺ DC 12V ដល់ពេល UPS ហ្នឹងវាទៅមាន inverter នៅខាងក្នុងមួយដើម្បី convert ទៅជាប្រភព AC ដើម្បីផ្គត់ផ្គង់ក្នុងផ្ទះយើងអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយពីការ design solar និង charge controller ដើម្បីសាកតែអាគុយវិញអញ្ចឹងប្រសិនបើយើងទាញភ្លើងពីអាគុយអញ្ចឹងយើងត្រូវការសាកវាវិញដែរខ្ញុំអត់យកសាកពី inverter UPS inverter ទេគឺយើង design solar មួយដែលប្រើ charge controller ដើម្បីសាកទៅអាគុយវិញអញ្ចឹងវា synchronize ជាមួយនឹងភ្លើងរបស់រដ្ឋវា communicate វាតាវាតាក់ទងគ្នាប្រសិនតាភ្លើងរដ្ឋដាច់គឺវាទាញយកភ្លើងពី solar ដែលសាកទៅអាគុយហ្នឹងយកទៅប្រើប្រាស់នៅក្នុងផ្ទះយើងហើយការ design នេះគឺខ្ញុំ design គត់គង់តាមប្រើប្រភេទភ្លើងតាមខ្ញុំ AC 220V ដែលគ្រឿងទទួលរបស់យើងគឺប្រើអស់800W អញ្ចឹងគេគត់គង់រយៈពេល3ម៉ោងគេការពារភ្លើងដាច់3ម៉ោងបើសិនមកភ្លើងដាច់ AC 3ម៉ោងគឺសំដៅបើសិនមកភ្លើង AC ប្រភពភ្លើងរត់ដាច់ហ្នឹងគឺមានអាគុយមួយសគួរ3ម៉ោងបើសិនមកភ្លើងអត់មកវិញអញ្ចឹងវាទត់ទុបតលបាន3ម៉ោងឡាន3ផ្គត់ផ្គង់ដល់ផ្ទះយើងអញ្ចឹងប្រសិនបើភ្លើងដាច់ប្រភេទអញ្ចឹងយើងប្រកាសជាអខានការរស់ស៊ីឬក៏ប្រើឧបករណ៍គ្រឿងនៅក្នុងផ្ទះយើងអញ្ចឹងយើងរៀន design solar system មួយដើម្បីផ្គត់ផ្គង់ការពីភ្លើងដាច់ហ្នឹងដែល application ហ្នឹងឧទាហរណ៍ការ design ហ្នឹងគឺប្រើ800 W ជាមួយនឹងភ្លើង AC 220 V អញ្ចឹងអ្វីដែលយើងត្រូវដឹងដើម្បី design ក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងវីដេអូមុនខ្ញុំនិយាយអស់ហើយប្រសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់ទាន់ស្គាល់ solar charge controller battery UPS ទេសូមទៅមើលវីដេអូមុនដែលខ្ញុំបានបញ្ជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងត្រូវស្គាល់ពី UPS ហ្នឹងគឺជាស្អីហើយអាគុយបន្ទុករបស់អាគុយដើម្បីយកប្រើប្រាស់ការតអាគុយជាសេរីឬក៏ខ្នែងតាម application របស់យើងនឹងទំហំ solar ទំហំ charge controller ដើម្បីស្នាក់ទៅក្នុងអាគុយនឹងអញ្ចឹងយើងទៅស្គាល់វាទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងដំបូងយើងដឹងថាការផ្គត់ផ្គង់ប្រើប្រាស់នៅក្នុងផ្ទះយើងគឺយើងចង់បាន800 W គឺយើងទទួលដែលបូកទាំងអស់ហ្នឹងការបូកហ្នឹងមើលឧបករណ៍ហ្នឹងគឺខ្ញុំនិយាយពី solar home system ក្នុង solar home system ហ្នឹងការមើលដឹងថាគ្រឿងទទួលយើងទាំងអស់ហ្នឹងវាស៊ីប្រមាណវ៉ាត់អីគឺខ្ញុំនិយាយហើយអញ្ចឹងខ្ញុំមិននិយាយទៀតទេអញ្ចឹងគឺគេចង់បានថាក្នុងគណៈដែលគ្រឿងទទួលរបស់យើងហ្នឹងគឺគេប្រើ800 W អញ្ចឹងយើងត្រូវ design UPS រោគ UPS មួយដើម្បីផ្គត់ផ្គង់ទៅ800 W ដែលគ្រឿងទទួលយើងហ្នឹងប្រសិនបើយើង designយើងដាក់ UPS ទូចបែកធ្វើឲ្យផ្គត់ផ្គង់វាអត់គ្រប់គ្រាន់ទេប្រសិនបើយើងដាក់ធំបែកគឺយើងខាតលុយហើយយើងចំណាយវាអត់ប្រយោជន៍អញ្ចឹងយើង design វាមកល្មមអញ្ចឹងប្រសិនបើគ្រឿងទទួលយើងត្រូវការ800 W យើងប្រកាសជាទិញប្រភេទ UPS 800 W ដែរប៉ុន្តែក្នុងករណីហ្នឹងគឺគេនិយាយគេមិនអាចយកស្មើបានទេគឺគេឲ្យធំជាង 25% ហើយអញ្ចឹងបើប្រសិនបើ800 W យើងទៅគុណនឹង0បូកជាមួយនឹង800គុណនឹង0.25នេះទៅបូក200 W ទៀតវាគេយកដើម្បីឲ្យលើសវាទំហំ 25% នៃ application ដែលយើងត្រូវការហ្នឹងអញ្ចឹងប្រសិនបើ800 W យើងត្រូវថែម200 W ទៀត 25% ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងបូកមកចូលគ្នាគឺស្មើនឹង 1000 W អញ្ចឹងយើងទិញ UPS ទំហំ 1000 W គឺស្មើនឹង1 kW
bên tay và các chị dù vẻ kê mình kịch chìa vạn tế bà dê kê kịch chìa vệ à kịch chìa apparent power chân bà xanh bà kịch chìa apparent power dân tư rô mà offensive bà phía đàm bây rô offensive bí ạ ạ thà mà bò ạch ra kà bán mà bò ạch vạn nâng bà xanh bà dân tình mà bò ạch vệ á cứ vì ập thoại tế vệ á nó cứ vì apparent power chân vì anh miền thăm một phố bán tác kênh dạy tạp apparent này chân anh đập hiệp ban ca với mình và có chị ập bàn một phần vạch năng thể chân dân tới kịch mơ fancy bảo vệ phòng chân dân anh xưa nè lựa tới thà ai ban và mạng vạch thăm một phố bà xin một phần vạch dương ai và có thao dân ai tin tới đó một phần phía rồi vệ á hay vì anh phần lớn tích tử của phụ ấy vì anh bắt bóng thăm một phố đó chân dương ai xâm rạch ha vô dư bà ác của phê một phố anh vàng đầm mấy cuộc cùng nơi không system nặng dư bà ác đầm mấy invert switch vì plug AC từ plug DC vàng đáng cư vì output plug bởi phần sân bà plug cả lãnh lâu trường từ tôi là bảo dân tin là tụm hôn dù mà ác nắng trong việc có chị overload viên năng phát đánh lớn trao lại việc cà phê của mọi chế dù mà ác nắng chân dân thời kết hà trời vô tụm hôn phần ná đang bị cực cùng từ lờ cái rừng từ tù bao dân nắng chân chùm nội tí phí dân tờ rô bạ màn ạ cuối đang bị cực cùng ai cái rừng từ tù bao dân bây màu sự cua này bê đá phần rốt phần ế xì đạt nhận dân chân trìm bạ màn ạ cuối bình ná đang bị cực cùng với ban bây màu chân khá nông video này cứ nhóm lực vô bạ phê ạ cuối mà rồi ẩm phê chân bà rồi ẩm phê màu chân ạ cuối kì kịch chì ẩm phê màu chân nhóm lực vô bạ phê ạ cuối mà rồi ẩm phê màu ta tăng trong ạ cuối dân đang hỏi chì thông đá tăng trong ạ cuối cư viên đập bì vô chân dân bạ bài kìa bộ bài tới chỉ vạt mỏng đam mê ấy tới khnạt chỉ mỗi đồng phát đại cơ rừng tự tu là bao dân prà đại cơ rừng tự tu là dân cư tiên vi bổng bài rồi vạt chân dân bộ bài đam mê tới chỉ vạt máu cư dân vô tăng trong ở cuối chai chỉ mỗi nắng bà mạn capacity ở cuối là không nặng chân bà mạn capacity ở cuối không nắng cư nhâm lực vô mà rồi em phe chân dân vô mà rồi em phe máu nắng con chỉ mỗi nắng đập people tớ bán chi vật màu chân bất sân năng này đọc nha chưa chùm ra chi chất sẵn về màu rư cập bì rồi về màu chân dừng dư tùm hôn ẩm về màu này bà mà nà cùi nâng tớ con dùi tăng sông anh đi con tớ ủ tớ họ tế thả cùi dân cư bập hết mà rồi ẩm về màu chân dừng con tớ cư sma nâng một bốn bì rồi vật màu ní cư chi bà mà nà cùi ai cột con bán cư về bán chi một bốn phía rồi vạt màu chân cái rừng tự tù dân dân dạy tha phẩm bầy rồi vạt chân bệnh sân bà dân côn nâng rồi dạ phê dân pra tới cư chân chì vạt màu lưu khí nha hỏi chân dân phẩm bầy chìa cuối phẩm bầy chìa phí khá nằm phê máu tới chìa vạt màu chân dân vô chai chìa mùi nâng cái rừng tự tù rồi bà dân cái rừng tự tù dân nơi khá nạc phê pra nâng cư chân pra phẩm bầy rồi vạt chân dân vô bạ mạng cơ phân thị ạ cuối nâng dân vô chai cho mùi nâng cửa tự tùa màu cư nè vạt xùm rùn nâng vạt máu sau khả nạc màu ngay chân mập con phía rối chai nâng vào bầy rối cư sma nâng mà mong gần lạc chân nghe nê tha ạ cuối mà rồi ẩm phè màu nâng dân khuất khung nơi cửa tự tùa dân si phùm bầy rối vạt nâng cư vi ạ mang rồi dạ phê mùi mong gần lạc chân phát sân bài dân pra bầy máu chân dân ra cùi pi tới cứ và có chi bàn bầy máu này nói sao cùi mũi cứ sma nên mùng máu cần lạc chân phần sinh bài dân đặc phí vì là bàn bầy máu chân phần ông lẹ thêm này cái đi sản nhắn cứ kê pra tụng phùng bạc cùi mà rồi ẩm phía máu đập pi vô chùm đốn pi phà rồi lẽ thân hiểu bật tác nhóm ạch trang lên nhạc đọc hiệp ra pi tế cứ nhóm recommend ở nhạc đọc nhé cứ pra bay và sẵn ba dân pra pi dân đang theo mũi cứ pra ốc mùi mau gần lạc chẳng bởi dân pra pi cứ bàn bay màu bật tác ạ quý nó cứ vì ốc chanh mòn á vì ốc pi khăn nông đầm mòn chẳng vừa ạ quý nó ốc xa ốc mòn chẳng và sẵn ba dân pra bạc nâng ạ quý nó chạp thâu cho dân pra ở đó mà chẳng và sân ba cả này đặt lên những para ở địa về mặt chấm cứ việc là khâu chạy vận tải lại khác kiện đặc biệt tới vì mình ấy đấy đặt sang cả này đặt lên bia mình men ha đặt bì màu là hồ tề mặt sầm máu cái bẹt ngập sầm bạc bì màu vận tải cả này khá dịch ha đặt lên rồi màu máu lên màu bì nhảy chấn sơn la năng bị sạc bì nhảy
và tay không nắng cứ và sân ba nhà tạo khi hình chụp này cho anh tới chân đã khui bay tới đầm bay ở việt bàn buôn màu cả lại vận tay đã bị ở vì phải ở bay máu vì ở phơi ngày vận tay ở chân đã phơi sự cua nên bản tình tôi cùng ai ở khui chặt khôi chắc chân nhưng đầm rồi vì phải đây ra tập bay màu để với cái chân đi sáng phí các bạn này chân nơi về đây vì ở tránh cứ việc bắt đặt vì dù vẽ trên ở dù vẽ về bắt đặt trên việc cua vậy cứ à cười về ở hết cứ vì admin play té chẳng kêu riêng tụi bà chẳng cứ bẹt ngập màn đặc biệt màu nặng tệ chẳng anh ấy bơ thân ba đã đọc thì hiện ở chùm này ở cười tích dân đặc bay các bạn này phần tác bay ở cuối thay hiện thay tích ở cười xung quanh ấy chân dương xong bài tha tam chân nét đọc thì bà quý vị các bạn bay các bạn này bởi vì bạn bay máu bay bạn buôn màu cả là dương anh bình xóa tích tuyết các bạn này ta application sẽ nhưng chọn đi dạy cho bay màu này sạch cho dương thì chân chùm nội trị bay cư dương kẻ này chạy controller là mấy xa tới quý chân dân chọn tha xa bà xô la nó xa tới quý của màn màu trong mười ngày dương anh kết tha bình lưu thái xa băm tra màu và ta dân mẹ tha áo xa mà ngay tới dân ạ chẳng ai xa thì ngay bởi ngay buôn ngay các bạn này là xa áp lực bạc áp nắng cư về mình mẹ tha dân pra phương áp vui là hồ tê cư dân pra phương rõ tê mà đo mà ca tê nó phải đáy phương rõ bàn dân tự tiên tìm phương áp vui màu pra ca tìa cường tự tùa bàn dân đánh phương á đôi tam cổng hồn này chẳng kẻ trong ai đánh phương thì tụ bơi một phát cái nào chẳng dân pra cùi nắng nằm bây sự cua cùng ai đặt phơn rót hết cái đặt này để trong việc bệnh em lươn cứ việc anh ấy cường từ tua bệnh desktop mới nhận ai đặt phơn mệt còn tập phơn ac hoặc lót phơn trong việc mà tìm bị phơn là cúi phơn đời rồi dẹp về lươn là cùng tờ dân ở rồi lót để trong việc đi sáng ha trong ai sạc phẩm màn nào không nắng cứ khi mà việc sạc đọc màu không chờ chân dương mẹ tha mùi thay miên phần lưu thay đọc màu để bởi cơ thể cầm chia dưới tam ở đề xế kê kết dựng ở phần lưu thay bàn khá kê kết tập ra màu thề chân phê phần lâm ấy tu bài miên miên thay thì tuổi cái nói có sô la vi sô rộp ảnh ai xa tờ cuối bàn này chân kê tả thay tròn mọc đọc bằng đọc ấy tờ bàn miên phương mạng xì mồm này ai xa pin cầm lặng bằng vía chân cơ rung của môn ca xạ bảo hạ quý cư rẻ phép mà nâng tùm hồn ạ quý chai áo chả tròn chân dân ạ tha ạ quý dân xử rí phí ở xâm tốc hà lệ phí nâng làm bày bàn bày màu chân cư dân chai chùm mùi nâng đọc màu cư tơ xạ chùm nuôn mập hay ẩm phè nè cư dân tiên nhờ rô chả tròn bây nhạc dân bọt thịt hàng nọ tới cư dân tiên chả rẻ phê mặc bọt màu thằng này máu cư vô tùm hôn à cuối chai ao rẻ màu chùm luôn xa cư chân dân tư pra chạy controller chùm luôn một phê ẩm phê làm bây pra đọc màu nó xa tới à cuối nằm chân ní con ta rụt vào môn tế tế cư sma nâng phê ẩm áo chạy ai nâng chả tròn chân ngược dạ phê sma nâng capacity bọt à cuối chạy nâng tùm hôn đa ẩm phê đại xa nâng trở rộn đại hô châu nâng chân liệu cư tế rẻ về xa bỏ hạ quý nâng ẩm phê máu cư chi bạ mạng bỏ hạ quý hai e ní cư ẩm phê ở cực ta trở rộn đại xa nâng và ta dân tư chăm tha ca xa nâng dân tha xa mập hệ ẩm phê chân vi là tập hiệp viết cư mến tha châu tâm hệ ẩm phê tê vì nâng bạch bóng hay vì dân tha xa ẩm phê cư vì bạch bóng kết chập tập tha bạch bóng xa sập viết rồi dân tư kết lơ chồng nội nâng chân mình ạch tra chai controller mập hệ ẩm phê tê dân đơn hay tha bởi xa chai controller dân mạng xì mông viết man mập hệ ẩm phê chân dân mình ạch ở viết thôi ca tâm hệ ẩm phê tê dân bởi cách chế tinh chai controller hiện thông chân đăng mèo thông chân mình tình tuổi chân dân thì dân tha bắt bóng sai dự phía rồi và sân ba à quý mũi cư mà rồi ông phía và sân ba bắt bóng sai dự phía rồi chân dân trời vô xong vì một bình tới xa phần năng bình chân dân trai chụp ở côn cho mùi nông xôn thịt buồn đó cư vì bàn sai dự phía màu chân việc bắt bóng đó sai dự phía màu chân dân tới xa chụp luôn mà rồi sai sầm phe màu này nọ chân dân từ ở xã chùm luôn à mà rồi phe màu nó dân từ xã đọc phim phe tới từ trai tới cư dân từ xã chùm luôn rồi dạ phe đọc muối cho cùng muối màu này nọ chân phần sân bào cùi muối cư dân từ xã chùm luôn đọc phim phe máu hai rồi dạ phe nó cư xong tới dân trai rồi dạ phe ở tùm hôn đọc phim phe
rồi dạng phê đọc mùi chơi của mùi màu chân dương ở đôi dương trong bàn đọc màu thì vì ai không mình tính tôi từ màu vì mình ấy thì chân dương tinh chạy cho tôi ở cuối mới tới xa đọc bì phê màu chân chùm luôn phía rồi phê màu dương tới xa đò mập hay buồn phê màu chân dương ai tinh chạy cho tôi là phim phê ở phê pram phê màu ở xâm tâm phê pram phê rồi có phê phẩm mùi phê ai từ chúng ta dân trong Rosola mùi tiệt chân chấm nước ở cam ro dù mẹ ro quý ro chặn cần thơ ở hàng chân dân tới cà ro tùng hùng sô la chân cua đặt sô la phần nát đã bay xa tới quý nâng chân tùng hùng bạ bạn sô la kê kịch chi hoàn hoàn thiệt mạng sử mộng sô la chân phế cứ mà tăng chống con nâng trở rộn chân tăng chống bỏ sô la cứ kê à, chập tốc tha đập phí vô dân xa chung mùi nâng ạ quý đập phí vô chúng ta ai chờ ron thô đang cư dân dân mấy cư dân xa mập hay ẩm phê ở bờ dân xa mập hay ẩm phê tra chạy mập hay thay mập hay pram ẩm phê rồi cập hay phẩm mùi ẩm phê tại vì ai cho đập phì màu người có đập mùi màu Việt Nam cầm lộng phê năng ấy chân cư phê xanh ba dân xa chùm luôn mập hay ẩm phê cư con đang chùm muốn tăng chung và bỏ phía cư dân khơi nhá phía rồi xa sập phản chân dân tình sờ la mập hay vì rồi xa sập bản phần tay trong cả này nó cứ tam chế bạp ở đây xe bánh kê cũng nọt áo con nâng mùi chụp bày cả bạch bọn lực xài ấy nâng chẳng những con mùi chụp bày đấy cứ thơi chụp luôn bay rồi đập bì hoạt chẳng bay rồi đập bì hoạt nhưng thơi vô tập cực không xa mùi sô là à tâm hồn mùi chụp bày nó cứ đã toàn nâng cả bạch bọn lực xài rồi có anh mình chụp tùm thích tuổi ấy vì anh bạch bọn lên tam nâng ở dạng phê xa nâng chân dân con chủ mùi nâng mùi chạy bay máu nè thác kê anh con thông chân nâng tịch nằm bay ở hình sổ la thông tịch cùng ai ca xã nâng vi dựt ai khoa khát ấy á phần thay bà sân bà sổ la chung hùng văn cả viên càng tập thống cư vi hình thay đài chân kê đặt ở WP nâng miền này thay văn phịch mạng sử mộng bó sổ la bà sân bà mạng sử mộng thay mò chăng đã khu chân kê á nâng á nâng kê lụa kê kết chân nâng ảnh ở văn phịch chân đoạn miền ấy tiết đấy cứ anh đi cứ chạy trong năng ca cần đánh số lá và gặp hà ca dân tinh nắng cứ vì mẹ ban chùm luôn bây rồi đập phi vạn tiền một tiền nên bị ai tụp hôn với học sập vạn ấy rồi gặp bạn sập vạn ấy dân đập bây giờ trời to chiếm sở rì rồi gặp này nhìn máu đập bây giờ cứ rụt bệnh tác và phải đập phi vô tấn miền ta chùm rỡ miền ta ca to chiếc này để ca to chiếc này nắng thuộc ở bộ vạn chùm luôn vạn bị bộ một chỗ nhìn máu chân nông cả này nắng cứ kỳ vô học sập vạn máu to khai như thế này chùm luôn phẩm mùi chân học sập phẩm mùi cùng ở học sập vạn con đang phẩm mùi cứ mà đang phẩm mùi sang sập phẩm mùi chân bay rồi học sập vạn màu ta dán kết vô tập bay ở đập phi để phần sân mà dân đạp phần nắng vì là tập bên đây này chân cư chân đang khá pra sơ lá chùm luôn bay rồi đập phi vạn máu chùm này à cuối cư chùm luôn mà rồi em phía máu con nâng phí rồi có con nâng bấy sạch cho dân tế chùm này ai chàng controller phí dân vô thẩm phay pram tâm phay phù mùi em phía máu đâm bấy control dân sạc phay em phía dân đã tùm hôn chàng controller mà phay em phía ấy đời tùm hôn mà phay em phía nâng cung trở lòng tha vô output tại DC á phí dân vô tùm hôn hô mà phay em phía nâng hô tư cho ạ quý á sạc thầy ạ quý á chấm này ai du phá cứ vô bậc hết 10 kilo vạn cứ một con vạn chân cả đi giá nhắn cứ miền tập vận động thế này đó khi ai mở bật thêm được trong website này cả đi giá cái khó khăn này chúng mới nhận năng khi nhóm vật vô năng bản tình tuổi cứ khi nhóm đặt xong thì mới kê tại bản tay tam cùng nhật nhóm cứ khi nhóm mặt vô tam đi giá bậc kê tăng ọc thì cứ khi nhóm ta đi giá năng cùng nhật nhóm